Тыва уран чүүлдүң, бурунгаар делегейниң бедик сценаларынче ужуп үнеринге улуг рольду «Тыва» ансамбли ойнаан. 90 чылдарның эгезинде ховар салым-чаяанныг тос кожууннуң оолдарындан тургустунган бөлүктүң хөөмейжилериниң концерттери кижи бажы кизирт, аът бажы козурт эртип турган. «Бээжин», «Ыланчы боом», «Тооруктуг долгай таңдым» дээш өске-даа күүселделерин тын-тынмайн дыңнап турганнар. Амгы үеде тываларның үшкү салгалы ансамбльдиң адын бедик деңнелге тудуп, чаа үениң аайы-биле чоннуң ынак артистери ажылдап турар. Бистиң корреспондентивис Буяна Тувак допчузу-биле. Эгезинде болза 88 чылда «Күзел» театрда болча четкиш келген мен. Ооң соонда болза бо ансамбльдиң мурнундан Гена Кайгал-оол Үжелээ болза Голландия, Германия, Бельгия болза керээ чарып чораан бис. Оон келгештиң бо чайын болза ам бүдүн бөлүүвүс болза Улан-Баатарга четкеш, оон келгеш улаштыр Сеңгел тываларының Оваа дагыр байырлалынга келген. Ам бо күзүн болза Якутскта болган «Табык 91» деп. Бо кадрларда «Тыва» ансамбли 3 чыл болуп турар үезинде Күрүнениң телерадиокомпаниязы Тывага берип турар интервьюлары. Ол үеде-ле бүгү делегейде ат-сураа чаңгыланып, аңгы-аңгы чурттарны эргий кезип турганнар. Хөөмей-сыгытты делегей деңнелинге бедиткен уран чүүл коллективиниң баштайгы салгалдарындан эгелээш, амгы тываларның культура уран чүүлүнге киирген ачы-хавыяазы үлеттинмес. Бирги бөлүкче Коңгар-оол Ондар, Кайгал-оол Ховалыг, Геннадий Тумат, Иван Сарыглар, Откун Достай дээш оон-даа өске сураглыг хөөмейжилер кирген. Ансамбльдиң келир үезиниң дугайында айтырыгга боданмайн-даа бүзүрелдии-биле харыыны берип турарлар. «Тыва» ансамбльдиң келир үези кандыг деп бодаар силер? Бо ансамбльдиң келир үези маңныын улуг оруу ажык деп ынчаар санаар мен. «Тыва» ансамбли 88 чылда улустуң аас чогаалының база хөгжүм шинчилекчизи Зоя Кыргыс база Тываның улустуң хөөмейжизи Геннадий Туматтың эгелээшкини-биле тургустунган. «Тыва» ансамбльдиң амгы үеде үш дугаар салгалдары баштайгы тургузукчуларының адын чүгле Россияда эвес, бүгү чуртта делгередип, төлептиг эдилеп чоруурлар. Коллектив чеди кижиден тургустунган, оларның солизи Шончалай Чооду улустуң ырыларын күүседиринге тааштыр салган үннүг. Эр коллективтиң чаңгыс чечээ, херээжен үнү. 30 чылдарны түңнеп тура ансамбльдиң оду ам-даа хып чоруур дээрзин чугаалап турар. Хүндүлүг кижилеривис ожуктуң даажын салып, одаан кончуг чараш кылдыр кыскан болуп турар. Олчаан ам-даа оду хып чоруур. 30 чыл иштинде дыка-ла чылыг, чырык, чараш. Бо суг үеде ам дыл-домак шала аскап турар үеде суг, шынап-ла чонувустуң ёзу-чаңчылдары, аас чогаалывыс дээш шупту мында сиңниккен болуп турар дийин. Уран чүүл удуртукчузу Айдаш Барыңмаа 2015 чылда ажылдап келген. Тываның алдарлыг артизи дошпулдуур, соктаар хөгжүмнү ойнап, хөөмей, каргыраа база улустуң ырларын ырлап турар. Планнарывыста болза ам келир чылын бо Сибирьже болза гастроль кылыр деп турар бис. Гастрольный тур ынчалдыр кылыр. Оон ам келгештиң болза келир чылын «Тыва» ансамбльдиң болза программазын бистиң болза бо эртем-шинчилел институдунда болза тырттырып каан, ында шигжамырда болза улустуң ырлары бар болуп турар. Ында ам 4000 ажыг тыва ыры бар деп турар. Ам ол ырлар-биле ажылдаар. Тываның алдарлыг артизи Начын Чооду база чүгле хөөмей-сыгыт, ыр ырлаарынга эвес, аңгы-аңгы хөгжүм херекселдеринге ойнаар. Тыва улустуң аас чогаалынга үндезилеттинип тургустунган дээн болган соонда ам колдуу-ла тыва аас чогаалдан үнмейн турар бис. Бо шагның-даа ам ырларын колдуу-ла тыва аян-биле ырлап турар бис. Ол ам авторларның чогаадып каан ырызындан эгелээш, тыва улустуң ырлары дийин. Артур Дамдын-оол база «Тыва» бөлүүнүң бир солизи, игил дошпулдуурга ойнаар. Улан-Удэниң уран чүүл академиязының доозукчузу, ук бөлүкке эрткен чылын ажылын эгелээн, бурунгаар көрүштүг, аңгы-аңгы ансамбльдерге хөөмейлеп турган. Төөгүлүг бистиң ол кончуг ыраажылар, хөөмейжилер база ырлап турган, ырлап турган база болуп турар. Ынчан чоргаарланыр-дыр мен бөлүкке ырлаарын, ойнаарын. Бола бээр, ам-даа хөгжүдер болза эки, ам база, ам-даа чаа-чаа ырлар, база өгбелеривистиң ырларын база чаартып-даа, база ол-ла хээ-даа алдырлар, база болур-ла деп. Бөлүктүң бызаанчызы, дошпулдуурга бараалгадыр Тываның алдарлыг артизи Эдуард Дамдын 7 чыл дургузунда ажылдап турар. Баритон үннүг хөөмейжи улустуң ырларын база ырлаар. Кижи бүрүзү эле чаңгыс хөгжүм ойнавайн турар. Янзы-бүрү хөгжүмдү, ол лимби-даа, хомус-даа тывар бис. Ырының ол аянының аайы-биле янзы-бүрү хөгжүмнерни тывар бис. Колдуунда-ла чогум бызаанчы тудуп турар. Бөлүкте аныяктар база немешкен, келир үеже улуг сорулгаларлыг, көрүштерлиг. «Тыва» дээрге ам эң-не бир дугаар тургустунган бөлүк болуп турар. «Тыва» ансамбльден тура шупту ам кедер сайзырап, тывылган деп болур. Ам төөгүзү, шуптузунуң төөгүзү чаңгыс «Тыва» ансамбльде болуп турар. Ансамбль дээрге, «Тыва» ансамбль дээрге мен ону ыдыктыг улуг кылдыр көөр мен. Чүге дизе келир, ол дээрге бистиң келир үевис, бо тыва чонувус черле дылывыс болгаштың ёзу-чаңчылдарывысты черле утпазын, кагбазын, кезээ шагда ону кадагалап, камнап аарын кызып дээш, черле ол ынчалдыр тургузуп кылып каан деп бодаар мен. Тыва ансамбль дээри меңээ база эң кол чоок болуп турар. Мен ам уран чүүл колледжинге өөренип тургаш болза, Тыва национал отделениеге өөренип, аңаа база аанчы талазынга өөренип турган мен. Ам аңаа ол өөренип тургаш, улаштыр база аңаа ол чаңгая бөлүүнге база ойнап турган мен. Тыва ансамбльге ойнаарымга меңээ база чоок болуп тур. 30 чыл дургузунда тыва улустуң аас чогаалынга болгаш ёзу-чаңчылдарынга үндезилеттинген тыва бөлүү баштайгы тургузукчу бөлүктүң ырыларын салгалдардан салгалдарга кадагалап, дамчыдып турарлар. Оон аңгыда чаа күүселдениң ырылары база немешкен. Буяна Тувак, Владимир Донгак, медээлер «Тыва черде» неделяның болуушкуннарынга.